Akpedada dzi ko míawo míanɔ ɖaa. Oh, hallelujah. Yehowa míeda akpe nɔ. Míekafu wò, míesubɔ, míedo ɖe dzi. Elabena wò amenuveve, wò ametakpɔkpɔ, wò lɔlɔ̃ na mí esɔ gbɔ. Eye míaƒe nuyiwo mate ŋu agblɔ avɔ. Eya ta míeva ŋdi ya be míava do akpe nɔ eye míaga ake to a axɔ wò nuxlɔ̃ame nuxlɔ̃amenyawo na mí. Wòe le dɔ dzi le míaƒe agbewo me. Wòe kplɔ mí le kɔsiɖa blibo la katã me eye míegava kpɔ egbe ƒe ŋkekea. Meda akpe na wò ɖe wò dukɔa ta. Meda akpe na wò ɖe Togo dukɔ ta. Meda akpe na wò ɖe wò hame la ta. Hame yi nèle tutum ɣesiaɣi bena wòaɖo ɖoƒe nyonyo glo ƒe ɖoƒe si wòate ŋu aɖo eye nàva ava kplɔe adzo yi ɖe wò Yerusalem yeye la me. Míeda akpe nɔ Yehowa eye míegblɔ nɔ be, Ƒo nu, wò dukɔ le gbesɔsɔ. Le Yesu Kristo ŋkɔ míedo gbe ɖa. Amen. Amen. Nous allons encore nous laisser entraîner dans la parole de Dieu. Ke míaga aƒo mía ɖokuiwo ɖe Mawu ƒe enya la me ŋdi sia. Comme un fiancé saisit la main de sa fiancée et l'amène courir avec lui dans une prairie, le Seigneur nous tient la main et nous introduit dans ces jardins merveilleux que sont sa parole. Abe ale ye ŋugbetɔ srɔ̃ léna eƒe ŋugbetɔ ƒe asi eye wòkplɔnɛ woƒu woʋuna du le gbedadaƒowo mea, ale Yesu Kristo lé míaƒe asi ŋdi sia be yeakplɔ mí to eƒe nyawo me. Nous allons donc nous rendre dans le livre de l'Apocalypse au chapitre 2 Míayi ɖe Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ eta evelia. et nous allons lire les sept premiers versets. Míaxlẽ kpukpui adre gbãtɔawo. Et nous allons le lire en éwé. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ eta eve kpukpui gbã va se ɖe ame adrelia. Afi ma woŋlɔ ɖe ɖe be, Ŋlɔ ɖo ɖe hame si le Efeso la ƒe dɔla bena, Ame si lé ɣletivi adre ɖe eƒe nuɖusi, ame si le sika ka sikakati sikakaɖiti adre titina zɔm la, eyae gblɔ esia bena, Menya wò dɔwɔwɔ kple wò agbagbadzedze kple wò dzidodo, eye bena mne mètea ŋu lɔ̃a ame vɔ̃ɖiwo ƒe nyawo, eye nèdo ame siwo gblɔ be yewonye apostolowo eye womenye womenye o la kpɔ, eye nè nèkpɔ be aʋatsokalawo wonye, eye nèdo dzi eye nèdze agbagba le nye ŋkɔ nye ŋkɔ ŋuti, eye nèɖi ɖeɖi metea ŋuwò o, gake la, mekpɔ nu sia le ŋutiwò bena, nègblẽ wò gbã lɔlɔ̃ ɖi. Eya ta ɖo ŋku afi si nège tso la dzi, ne nàtrɔ le wò dzi me, eye nàwɔ gbã dɔwɔwɔwo. Ne menye nenema o la, ne menye nenema o la, mava gbɔwò kaba, eye maɖe wò akaɖiti la ɖa tso ŋkɔ, maɖe wò akaɖiti la tso eŋkɔ enɔƒe, ne mètrɔ le wò dzi me o. Gake esia le asiwò bena, nèlé fu Nikolaitɔwo ƒe nuwɔwɔwo, siwo nye ha meléa meléa fu la. Ame si ke to li nɛ la, nese nu si Gbɔgbɔ la gblɔna he nu si le Gbɔgbɔ la gblɔna xemeawo hameawo ene na hameawo bena ame si ke ɖu dzi la mana agbetsi si le Mawu ƒe paradiso la me la ƒe fu kutsetsewo ne wòaɖu. Amen. Amen. Le Seigneur fait une mise au point très intéressante. Aƒetɔ la le ŋku ɖom nane dzi mí na mí tɔxɛ. Il s'adresse à l'Église, il s'adresse au corps de Christ. Ele nu ƒom na hame la. Hier, c'était l'église d'Éphèse. Aujourd'hui, c'est l'église du ministère sur le roc. Etsɔ yi va yi eyae nye Efesotɔwo ƒe hame la gake egbe ƒe ŋkeke me la míaƒe ƒuƒoƒea wòle nu ƒom na. Lorsque nous lisons la parole de Dieu, nous devons la contextualiser. Ne míele Mawu ƒe nya xlẽm la, edze be míatsɔe va ɖo ɣeyiɣi me míele la ƒe nɔnɔme nu. Sans quoi nous n'aurions rien perdu de notre ancienne façon de voir. Ne menye nene o ma o la, mímate ŋu akpɔ ale ye míenɔ míaƒe nukpɔkpɔwo nɔ tsã va yi la, mímate ŋu ahe ɖa tso nenem ƒe nuwo gbɔ. Or, Dieu attend de nous un renouvellement de notre pensée par rapport à sa parole. Ke boŋ Mawu di tso mía gbɔ be míawɔ míaƒe susuwo yeye ku ɖe eƒe nya ŋuti. La parole de Dieu, ce n'est pas une histoire biblique. E, Mawu ƒe nya menye glitoto ƒe nya wònye o. Donc, quand nous entendons la parole de Dieu, nous devons la recevoir pour nous. Ne míele Mawu ƒe nya sem la, ehiã be míaxɔ nya la ne mía ɖokui. Je ne dirais pas que c'est pour les Éphésiens parce que c'était à l'époque pour les Éphésiens, mais aujourd'hui, c'est pour nous. Nyemagblɔ be Efesotɔwo ŋlɔ nya sia na o. Ẽ, woŋlɔe na wo le woaƒe ɣeyiɣi me, gake le egbe ƒe ŋkeke me la, míawo ye woŋlɔ nenem ƒe nya la na. La ville d'Éphèse se trouve dans les environs de la Turquie. Míagblɔ ƒe be e, Efesotɔwo ƒe e, teƒe la alo woaƒe dua ele edu yi míeyɔna be Turquie. Aujourd'hui, la Turquie est un État islamique. Míagblɔ be egbe ƒe ŋkeke mea, Turquie-tɔwo ƒe du la enye Moslemtɔwo ƒe du. Donc, quand Dieu nous interpelle par rapport à la lettre qu'il a envoyée aux Éphésiens à son époque, il s'agit des Éphésiens modernes, c'est-à-dire des chrétiens. Ne Mawu ƒe nya woŋlɔe ɖo ɖa Efesotɔwo le ɣeyiɣi ma me la, egbe ƒe ŋkeketɔ me Efesotɔ yiwo lea woawoe nyi míawo Kristotɔwo. Et le Seigneur Eye Aƒetɔa demande à ce qu'on écrive à l'ange de l'assemblée qui est à Éphèse. Eye Aƒetɔ la bia be woaŋlɔ ɖo ɖa eh, hame al- woaŋlɔ ɖo ɖa em, dɔla yi le hame yi nyi Efesotɔwo ƒe hame la dzi kpɔm. Quand on parle de l'ange ici, il s'agit de celui qui tient l'assemblée, c'est celui qui dirige l'assemblée, du pasteur de l'assemblée, des responsables de l'assemblée de Éphèse à l'époque. Ne wole nu ƒom ku ɖe dɔla yi le hame la dzi kpɔma, egɔme nyi ame yi nyi pastor lo alo nunɔla ne hame ma. Or, lorsque nous parlons d'église, nous parlons de chaque chrétien pris individuellement. Ne míele nu ƒom ku ɖe hame la ŋutia, míele nu ƒom ku ɖe kristotɔ de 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 kristotɔwo kpata wo katã ŋuti ɖekaɖeka. Nous n'arrêterons jamais de dire qu'ici au ministère sur le roc, tout le monde est un leader spirituel. Mi ma tɔ te egbɔgblɔ be le míaƒe ha ya me la, ame sia ame nyi hanunɔla. Donc Dieu s'adresse à chacun d'entre nous individuellement. Ke Aƒetɔ la le nu ƒom na mía dome ame sia ame etɔxɛ etɔxɛ. Donc toi qui m'écoutes en ce moment, si tu as vraiment confessé Jésus-Christ comme ton Seigneur personnel et le Sauveur de ton âme, tu es le pasteur de ta maison, le pasteur de ton foyer, le pasteur chez toi. Ke ne le ne le ŋkɔnye sem ŋdɔ sia eye nye nyi kristotɔ eye ne ʋu eme be Kristoe nyi ye ƒe ɖela kpakple kplɔla ke ne nyi hanunɔla le wò aƒe me ne nyi hanunɔla le wò ƒome me. Dis-moi, je ne suis pas marié, ou je me suis marié, je n'ai pas fait d'enfant, ou là, je vis seul. Mais étant donné que tu es chrétien, tu as cette responsabilité qui pèse sur tes épaules, celle d'être un leader spirituel. Ɛ ate ma gblɔ nam be o nye ya nyemekpɔ ɖe srɔ̃ o ɖe evi hã gɔ hã mele asinye o ta ene nyamawo mekam o elabena nyemele ame aɖeke kplɔm o ao medzi ma nana anya be le yi me ye nenyi kristotɔ ta nenyi hanunɔla. Le Seigneur dit de demander au Père pour qu'il nous donne les nations. Et quand on parle des nations, ce sont des peuples. Or, il a dit, allez par tout le monde et proclamez la bonne nouvelle à toute la création. Donc pour Dieu, quand il s'agit d'âmes, ce sont, les âmes sont des nations. C'est à partir d'une âme qu'on crée des nations. Abraham a été appelé le père d'une multitude de nations au moment où Abraham n'avait pas encore d'enfants. Mais puisque à travers Abraham, il y aura des enfants, c'est-à-dire sa descendance, c'est pour cela que Dieu l'a appelé le père d'une multitude de nations. Amen. Biblia na mi nya be aƒetɔ la le gbɔgblɔm na mi be míado gbe ɖa be ne yeatsɔ dukɔwo na mi eye woŋlɔ ɖe nya la me be miyi ne miawɔ dukɔwo woanyi nye nusrɔ̃lawo efia le afi ma be míenye nunɔlawo. Abraham le eyi me Mawu aƒetɔ la yɔe la evi aɖeke menɔ esi o gakea wo aƒetɔa gblɔ nɛ be yeaɖoe wòanyi dukɔwo ƒe nunɔla. Donc quand Dieu parle de l'ange qui est sur l'assemblée d'Éphèse, il parle de toi chrétien, de moi chrétien, de nous chrétiens qui avons la responsabilité partout où nous sommes de pouvoir faire connaître sa volonté aux nations, aux peuples, aux gens qui sont à l'alentour. Egɔme nye be Mawu le mía yɔm be míanyi míenyi kristotɔwo alo míawo míenyi kristotɔwo yi me míenyi kristotɔwo ta aƒetɔ la tsɔ mí ɖo amewo nu le afi yi míele ele anyi míaƒe dɔwɔƒe o ele anyi míaƒe kɔwo me o afi sia afi yi míele ta míenye nunɔla ne nenem ƒe amewo. Et il dit, lui-même se présente comme celui qui tient les 7 étoiles dans sa main droite et de celui qui marche au milieu des 7 lampes d'or. Eye eɖe eɖokui fia be eye nyi ame yi lé ɣletivi ame adre ɖe asi eye wòzɔna le sika dzo la me. Et quand on prend le chiffre ou le nombre 7, il symbolise la perfection. Ne míetsɔ nuxexlẽ ame adre la, ame adre be nuxexlẽa enyi enu yi le dzadzɛ. Donc le Seigneur se présente en nous comme celui dont la parole ou le témoignage est certifié parfait. Egɔme nyi be aƒetɔa le eɖokui ɖem fia mi be yeƒe nya la enyi nya yie le eteƒe enya yie le dzadzɛ. Donc le témoignage du Christ est certifié vrai dans les cieux et sur la terre. Ke Kristo ƒe nya la ele eteƒe le dziƒo kpakple anyigba dzi. Et il marche dans une excellente parfaite, il marche dans la lumière, il marche dans la vérité. C'est pour cela qu'il t'a dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Je suis le parfait sauveur. Ele zɔzɔm le nyateƒea me, ele zɔzɔm le kekeli me eya ŋutie wògblɔ bena enyee nye emɔ la Nyateƒe. Nyateƒe kpakple agbe la. Et il dit au responsable de l'église d'Éphèse, eye wòle gbɔgblɔm na ehame la ƒe tatɔ be efesotɔwo ƒe hame la ƒe tatɔ be à toi et à moi, eye wòle gbɔgblɔm na nye kpakple o il dit, je connais tes œuvres et ton travail et ta patience, et que tu ne peux supporter les méchants, et tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas, et tu les as trouvés menteurs, et tu as patience, et tu as supporté des afflictions pour mon nom, et tu ne t'es pas lassé, mais j'ai contre toi, et tu ne t'es pas lassé. On s'arrête là d'abord. Eye aƒetɔ la le gbɔgblɔm be menya wò dɔwɔwɔ kple wò agbagbadzedze kple wò dzi dzidodo eye bena me metea ŋu metea ŋu lɔ̃a ame ame vɔ̃ɖiwo ƒe nya o eye nèdo ame siwo gblɔ be yewonye apostolowo la eye womenye o la kpɔ eye nèkpɔ be aʋatsokalawo wonye eye nèdo dzi eye nèdze agbagba le nye ŋkɔa ŋuti eye ɖeɖi mete ŋu wò o. Amen. Amen. Donc le Seigneur est assez méticuleux sur l'œuvre à laquelle nous avons été associés par lui pour le faire, la faire connaître. Aƒetɔ la eƒe nya ye wò wò ŋuti wòyɔ mí ɖo be míawɔ dɔ ku ɖe ŋuti ana ne amewo anya la nenem ƒe nya la aƒetɔa ele nya ŋuti kplikpaa be nenem ƒe nya na ye wòanyo. Et il dit, il connaît tes œuvres. Donc ça veut dire que tout ce que tu fais, le cœur avec lequel tu le fais, Dieu le sait. Ebe menya wò dɔwɔwɔwo eya gɔme nyi be aƒetɔ la nya enu si wɔm ne le eye edzi ye netsɔ le enua wɔm la enya eya hã. Donc en réalité, l'œuvre a bien commencé chez les Éphésiens. Ɛ le gɔmedzedzea mea nyateƒe mea e dɔwɔwɔa edze gɔme nyuie le Efesotɔwo gbɔ. Leurs œuvres, leur travail, leur patience et leur expression de témoignage, leur défense de la doctrine de Dieu brillaient par la pureté de leur cœur. Ɛ woaƒe dɔwɔwɔwo woaƒe agbagbadzedzewo kple nu yiwo katã wole wɔwɔm hena Mawu ƒe dɔa ƒe ŋgɔyiyia enye nu yi dzani eye eŋuti kɔ le gɔmedzedzea me. Parce que le cœur qui opérait ces œuvres, le cœur qui s'exprimait à travers ces œuvres, le cœur était pur, totalement consacré à Dieu. Elabena edzi ye wotsɔ le nua wɔm la edzia ŋuti kɔ eye edzi ma ele woɖoe da ɖi ne aƒetɔ la eya koe wònyo na. Donc, qu'est-ce que nous devons comprendre ici? Nu ka gɔme míase le eni- eya eya me? Il y a l'œuvre et le cœur qui accomplit l'œuvre. Eye dɔwɔwɔ kpakple edzi ye míetsɔ le dɔa wɔm. Le tout ne dépend pas de l'importance de l'œuvre, le tout ne dépend pas du témoignage que l'on rend de ton œuvre, mais du cœur qui accomplit l'œuvre. Ɛɛ menye edɔ yi wɔm míele alo ale yi ye míele wɔm alo ale yi ye dɔa keke ta na mí ye amewo le gblɔm ma eye le veve ɖe o ke boŋ edzi ye ye mítsɔ le dɔa wɔm ma eye le veve ɖe. C'est pour cela qu'il te dit, mon fils, ma fille, donne-moi ton cœur. Et Et que entier tes wo le yeux gbɔ. Se plaisent dans mes voies. Gbɔgblɔ na wò bena vinye nyɔnu vinye ŋutsu tsɔ wò dzi nam bene wò dzi la nate ŋu a e- nye nya nadze edzi nɛ. Et le Seigneur a continué avec la deuxième partie de son discours. Eye aƒetɔa yi edzi kpakple eye eƒe nugbɔgblɔ nyagbɔgblɔ le teƒe ɖoƒe evelia. Il dit, mais, Ebe gake mais, gake tout ce dont j'ai parlé, tout le bien dont j'ai parlé, tout le bon témoignage que j'ai rendu de toi, se trouve être freiné par un mais. Ɛ enya yiwo kpete megblɔ ku ɖe ŋuti o edɔ nyui yiwo le wɔwɔm nam me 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 megblɔe meɖi ɖase so ŋuti ɛ wonyi nu nyuiwo gakea enya ɖe va le gbɔgblɔm be gake gake ma etɔ te nyawo kpat enu yiwo kpata megblɔ la etɔ te. Ce mais vient assombrir, ce mais vient jouer le rôle de bémol dans cette belle mélodie qui se jouait entre le Seigneur et l'église d'Éphèse d'époque. Ɛ enya nyui yiwo aƒetɔ nɔ gbɔgblɔm ku ɖe Efesotɔwo ƒe hame la ŋuti le ɣeyiɣi ma me enya nyuiwo yiwo ku ɖe woaƒe dɔwɔwɔ kple woaƒe ale yi wole edzi be aƒetɔa ƒe dɔwɔwɔ na yi ŋgɔ la enya nyui ma eva tɔ te elabena nya ɖe va be gake. Et dit, mais j'ai contre toi que tu as abandonné ton premier amour. Gake mele mɔkpɔ s- gake la Mekpɔ sia le ŋutiwò bena, nègblẽ wò gbã lɔlɔ̃ la ɖi. Nègblẽ wò lɔlɔ̃ gbã dzi. Be enu yi meɖo ku ɖe ŋutiwòa, enu yi ta ye nye dzi mega lé ɖe ŋutiwò kplikpa o, nu yi ta ye nye mega dzidzɔ kpɔm ɖe ŋutiwòa, enye be wò dɔwɔna gbãtɔwo, ale yi nèxɔ dzo nam ɖo, ale yi nèwɔna nuwo ɖo, eye mekpɔ dzidzedze nyui le ŋutiwò le ƒe geɖewo me va yi la, mebe lɔlɔ̃ ma, edzo ma enu tsi. Biabia ŋdi ya nyi bena ɖe, fi ka nèle na wò Mawu subɔsubɔ? Mawu le nye gba kpli o yɔm ŋdi ya be mía axɔ dzo na Yesu. Eye nye tanya si ye Mawu kɔ na mí ŋdi ya be mía de ŋgble tso eŋuti, edzo xɔxɔ na Yesu. Fi ka ye nèle egbe le wò kadede me gba kple Yesu? Nègaxɔ dzo na Yesu abe ale nèxɔ dzo va yia? Eye ezã kple keli, Kristo Yesua koe nyi wò taɖodzinu gbã. Ne nèfɔ, nèfɔ gba kple Yesu. Ne nàmlɔ anyi, nàmlɔ anyi kpli. Ne le zɔzɔm hã, eye eƒe nya koe nɔna nuwò me. Eƒe xawo ko nènɔna dzidzim ɣesiaɣi eye menana dzideƒo ɖokuiwò le naneke me wu ale yi nèlɔ̃ Mawua ɖo eye Mawua hã le dzidzedzekpɔkpɔ ma me la, eyra wò le mɔ geɖewo dzi eye dziƒowo nɔna ɖaseɖiɖi nyui ɖi ɖem ɖe ŋutiwò. Egbea ɖe, afi ka nèle le wò mawusubɔsubɔa me, le wò kadede me kpakple Mawu aɖe? A Nègaxɔ dzo na Mawu, nègaxɔ dzo na Yesu, nègaxɔ dzo na Fofo la le wò zɔɖeɖe me abe ale nènɔ va yi sã ma? Nyabiabia ma. C'est hyper important de comprendre Ele que veve ɖe be míase ya gɔme. le Seigneur a touché un point très important dans cette lettre adressée à l'ange de l'église d'Éphèse. Ele veve ɖe be míase ya gɔme be Aƒetɔ la ka asi ɖoƒe tɔxɛ aɖe ŋuti le nuŋɔŋlɔ si ye wòŋlɔ ɖo ɖa Efesotɔwo ƒe hame la. Il dit, j'ai contre toi. Ça veut dire que je suis fâché contre toi. Ebe enya ɖe le asinye ɖe ŋuti o. Medo dziku ɖe ŋuti o. Ne fofo le gbɔgblɔm, fofo si si nyi lɔlɔ̃, Mawu yi nyi lɔlɔ̃ gblɔm be ye ya yeɖo dziku ɖe ŋuti o ɖe. Kema efia be nya gã ɖee. Mawu yi kpɔ dzidzedze nyui le ŋuti o. Va ɖo afi ɖe koa be yedo dziku ɖe ŋuti o. Enya ma ana be vɔvɔ̃ aɖo Kristotɔ ɖe sia ɖe. Ne Mawu ma yi nyi lɔlɔ̃ ava trɔ zu dziku ƒe Mawu. Dziku be Mawu yi wònyi eɖo la nyi ne wò futɔwoe. Manyi na wò yi o. Vɔ ne tɔ be Yehowa va trɔ eƒe dziku ɖe ŋutiwòa, ɖe nyigba kpli wo ŋutia, ke efia be afi mi ɖo ne míaƒe azɔlizɔzɔa, afi mi ɖo ne míaƒe subɔsubɔa, enya gã aɖe dzɔ. Vɔa ɣaɖoɣi la, mi mekpɔnɛ dona dzesi kaba o. Ne nèle dodom le nyateƒe ƒe fli me ɖe, womenyana kaba o. Ame aɖe anɔ adzɔge eye wòdze si ale yi nèwɔna nuwo ɖo ɖe, amea ya to nɔ be, O, ewɔ nam abe nèle dodom le nyateƒe ƒe flia me. Vɔ ne tɔ be Mawu ƒe bɔbɔnyenye mele mía me o hã, mímate ŋu akpɔe ado dzesi o. Elabena zi geɖea míedona le nyateƒe ƒe flia me, vɔa míenɔ mawunya gblɔm. Eye wònyi be mawunya ne edo la, nu yi ta wòdoa, ewɔna eƒe dɔ eye wòtrɔ gbɔna na Mawu ava na akɔnta la. O ko meke to na wo be medo, medo le nyateƒe ƒe flia me o. Tso ale yi Mawu tona dzinye ye wòwɔna e, nukunuwo wòtso. Megbe dom ɖe amewo ta, amewo kpɔ dɔyɔyɔ. Mebe ame, ame kukuwo fɔ, mebe wòtso. Meka ɖem amewo fia wòtso. Ne tso meka gblɔ nɔ hã, mele nyateƒea me la, tso meto nɔ be tso nyitsɔa o eyi meyi kɔƒe ma mea tso nu yi dzɔ le kɔƒea mea ne wogblɔ na mia me me fefe nya yewo ɖe tso meke to nɔ be medo le nyateƒea me tso. Ne medo le mea tso, Mawu ame katã anɔ zãm eye wòanɔ ɖe amewo tso metona tso tati nyama la meke tona be mi le flia me la tso Mawu ŋutɔ nya be mi le nyateƒe ƒe flia me. Mawu ŋutɔ nya be miele nyateƒe ƒe flia me. Edzi ka ye le nyateƒea tom o? Edzi ka ye le nyateƒea tom o? Dzi ka ye le edɔa wɔm o? Dzi ka ye le nukunu kpakple dzesiwo wɔm o? Eye le veve ɖe ne Mawua eye ma. Egblɔ na Efesotɔ be, Medo dziku ɖe ŋutiwò elabena nègblẽ wò lɔlɔ̃ gbãtɔ ɖi. Nèbu wò lɔlɔ̃ gbãtɔ nam. Ɛɛ, mienya? Enya ya mía srɔ̃tɔwo ya te ase me. Hmm. Mía srɔ̃tɔwoe ɖe ate ase nya me. Míele eh, míaƒe kadede kpakple Kristo Yesu la, ele abe ŋugbetɔsrɔ̃ ame eve alo srɔ̃tɔ. Ne ale yi esrɔ̃ lɔ̃na wò ɖo, ale wòke be na wò ɖo, ale wònɔna lɔlɔ̃ ɖem ɖe go nɔ, ne megava le ekpɔm oa, nàva nɔ ɖokuiwò biɔ be, Hm, ŋke le dzɔ? Alo ɖe wòle de afɔ gbee hã? Nukae tae megava gbɔgbɔm kaba tsoa dɔ me o alo alo tsã ya la, ne kaka wòaƒo ga ade kple afã koe le aƒeme fifi la, ga adre kple afã, ga enyi hã mekpɔ kpɔe o. Nukae dzɔ, nuka dzɔdzɔm o? Ẽ, ekpɔ be ɖe Mawu, mía, mí kpakple Mawu ƒe kadede ɖe, kadede le nyateƒe me ye gɔme be mí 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 meganɔ Mawu ƒe kadede kpakple mí kpɔm abe mí le film kpɔm alo míele enyi nya nya ko wogblɔ ɖi. Non, c'est du réel. La relation que nous avons avec Dieu est du réel, c'est du vrai. C'est du corps à corps, c'est de l'esprit à esprit. Kadede yi le mía me kpakple Mawua enye kadede yi le agbe, kadede yi le eteƒe. Menye nukpɔkpɔ, didiƒe nukpɔmɔwo dzi be kadede wònye o. Ce n'est pas un amour de cinéma, un amour de feuilleton, c'est du vrai. Menye didiƒe nukpɔmɔwo ƒe kadede wònye o. Il dit, j'ai contre toi que tu as abandonné ton premier amour. Donc, Dieu te dit à toi et à moi, tu es mon premier amour, je suis ton premier amour. Pourquoi est-ce que tu ne me donnes plus ton amour? J'ai constaté que l'amour que tu as pour moi s'est déplacé de quelques degrés. Aƒetɔ le gbɔgblɔm be gake la mekpɔ nu sia le ŋutiwò bena nègblẽ wò gbã lɔlɔ̃ la ɖi. Wò gbã lɔlɔ̃ la megale eteƒe tututu o. Wò gbã lɔlɔ̃ la, afi yi wòle le gɔmedzedzea me kpakple Aƒetɔ la, Aƒetɔa le gbɔgblɔm be yekpɔe be edzo le afi ma eye wòyi megbe kura. Be nègblẽ wò lɔlɔ̃ gbãtɔ la ɖi. Enye Yehowa ye nyi wò lɔlɔ̃ gbãtɔ. Nu ka ta nègblẽm ɖi hã? Eye nègblẽm ɖia? Ya tae nye hã medo dziku ɖe ŋutiwò. Eye ne meɖo dziku ɖe ŋutiwò la, efia be Le srɔ̃tɔwo dome ɖe, ne edziku ƒe nya ɖewo va va, masɔmasɔ ɖewo va va eye mi mekpɔkpɔ ta nɛ oa, ne miedo dzikua ɖe mia nɔnɔ ŋuti nenea, nu kae dzɔna ne miɖo aba me o? Nàtrɔ megbe doe. Ehã atrɔ megbe do. Ke ne Yehowa be yebi dzia, ne Yehowa be yedo dzikua, efia be Yehowa trɔ megbe do mí, alo? Le Seigneur nous a tourné le dos. Ou c'est nous qui lui avons tourné le dos. Il disait contre toi. Je suis fâché contre toi. Aƒetɔa be yedo dziku ɖe ŋutiwò. Egɔme nyi be etrɔ megbe do alo míawo gɔ̃ hã yetrɔ megbe doe. Elabena, et il dit dans sa parole, Il dit, Souviens-toi donc d'où tu es déchu et repens-toi et fais les premières œuvres. Ele gbɔgblɔm be, Eya ta ɖo ŋku afi si nège tso la dzi, ne nàtrɔ le wò dzi me, eye nàwɔ gbã dɔwɔwɔwo. Nawɔ wò dɔwɔwɔ gbãtɔ yiwo nèwɔna eye wòdoa dzidzɔ nam. eye menɔna dzidzɔ kpɔm ɖe ŋutiwò, eye menɔna eh, ɖase ɖiɖi nyuiwo ɖim ɖe ŋutiwò le nye dɔlawo ƒe ŋkume la, dɔwɔwɔ gbãtɔ mawo, dɔwɔwɔ mawo yi dzɔa dzi nam ɖe. Dɔwɔwɔ mawo siwo trɔ zu exame dzina le nye fiaɖuƒe la me ɖe, mebe trɔ va dɔ mawo gbɔ. S'il faut revenir aux premières œuvres, les bonnes œuvres, Ne míatrɔ gbɔ va dɔwɔwɔ gbãtɔ mawo gbɔ la, il faut une repentance. Ehiã dzimetɔtrɔ. Si je ne reconnais pas avoir offensé, je ne peux pas me repentir et demander pardon. Ne nye mede dzesi be mewɔ nane yi nyi nu vɔ̃ ɖe ame ɖe ŋuti alo ɖe aƒetɔa ŋuti oa, nye mate ŋu atrɔ dzime atrɔ va amea gbɔ eh, aƒetɔ la gbɔ ava biɔe tsɔtsɔke o. Et c'est ce qui se passe aujourd'hui dans le corps de Christ. Eyae le edzi yim egbe ƒe ŋkeke me le Kristo ƒe hame la me. Nous sommes dans un libertinage total Míele vovokpɔkpɔ deto aɖe me ta au nom de la grâce. Le amenuvevea ŋuti. Cette grâce qui est mal comprise par les uns et par les autres et qui est tournée en dissolution. Et au nom de la grâce, tout est permis parce que au nom de la grâce, le salut est obtenu pour toujours. Ɛɛ amenuveve ye gɔme ame geɖe mese o eye wosusu be ɛɛ míxɔ amenuvevea koa míxɔ amenuvevea míate ŋu awɔ nu yi dzro mí faa. La grâce n'est pas une dispensation au libertinage. Ɛɛ amenuvevea me gɔme nyi be míevo awɔ nu yi dzro mí o. La grâce a un prix tellement fort. Amenuvevea ehiã be míawɔ dɔ ku ɖe eŋuti elabena dɔwɔwɔ tɔxɛ aɖe le eŋuti. La grâce est une personne. Amenuveve la ame ye wònye. Et cette personne, c'est Jésus-Christ. Eye ame yi wònye la nye Yesu Kristo. Donc cette grâce-là, elle doit être prise au sérieux et on ne peut pas, au nom de cette grâce, faire de n'importe quoi. Eye ya ta ehiã be amenuveve sia míalé tɔxɛ eye mí megafe kpakple o. Le corps de Christ est appelé à revoir sa copie. Ɛɛ Kristo ƒe hame la woyɔ mí be míakpɔ mía ɖokui dzi. Nous devons nous remettre en question par rapport à cet amour que nous avons pour le Seigneur et que nous avons perdu. Ehiã be míawɔ biabia le mía ɖokuiwo me ku ɖe gbã lɔlɔ yi ye mí ŋuti mí ɖe ati lo ɖa ŋuti. Rejeter l'amour pour Dieu, c'est rejeter Dieu. Agbe Mawu ƒe lɔlɔa egɔme nyi be negbe le nu le Mawua gbɔ. Parce que 1 Jean chapitre 4, le verset 7 dit, 7 et 8 disent que Dieu est amour. Ɛɛ Yohanes ƒe agbalẽ gbã kpukpui ne eta ne kpukpui gbãtɔa le gbɔgblɔm Il be dit, bien-aimés, aimez-vous les uns les autres. Lɔlɔtɔwo milɔ̃ mia nɔewo. L'amour est de Dieu et vient de Dieu. Lɔlɔ la tso Mawu gbɔ. Celui qui aime Ame yi lɔ̃na ame la vient de Dieu. Etso Mawu gbɔ. Celui qui n'aime pas Ame yi melɔ̃na ame o la ne sait pas que Dieu est amour. Menya be Mawu nyi lɔlɔ o. Donc, Dieu, quand il parle du premier amour que Éphèse, en tant qu'assemblée, a perdu, ça veut dire que Dieu dit, Éphèse m'a abandonné pour d'autres dieux. Ɛ ne Mawu le gbɔgblɔm be Efesotɔwo woɖe asi le gbã lɔlɔa ŋutia eya gɔme kpuie koe nye be Efesotɔwoa woɖe asi le nye lɔlɔ ŋuti eye woyi ɖalɔ enu bubuwo. Or, quand on dit qu'on aime le Seigneur, Ke ne míele gbɔgblɔm be míele aƒetɔa lɔm la, ça veut dire qu'on accepte tout ce qui vient du Seigneur. Ke egɔme nyi be enu sia nu yi tso aƒetɔ la gbɔ la míexɔnɛ. Si le Seigneur souffre autant de cet amour qui lui a été refusé, tu crois que c'est par hasard? Ne aƒetɔ la le veve sem ku ɖe lɔlɔ yi gbã lɔlɔ ye míeɖe asi la ŋuti la, ɖe ne susu be enya ko wònyia? Il a tant aimé le monde qu'il a donné son amour, afin que quiconque croit en son amour ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Et l'amour de Dieu manifesté se trouve être la personne de la grâce, c'est-à-dire du Christ Jésus. Ke ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea eye wòtsɔ eƒe lɔlɔ̃ na be ne ame sia ame ye xɔ eƒe lɔlɔ̃ ma dzi se la, ne wòakpɔ agbe mavɔ. Ke Mawu ƒe lɔlɔ̃ ye wòɖe ɖe go la sɔ na xexea me la, eyae nye Yesu Kristo. Et il dit, pratique tes premières œuvres. Ke ele gbɔgblɔm be ga Wo gake dɔwɔwɔ nawɔ gbãtɔwo. Wò dɔwɔwɔ gbãtɔwo. Trɔ yi edzi. Ele gbɔgblɔ na mi le ta tanya me be ɖe míaxɔ dzo na Yesu. Enya biabia yi le nya ya me be ɖe negaxɔ dzo na Yesua? Nexɔ dzo na ega. Nexɔ dzo ne aƒetutu. Nexɔ dzo ne anyigba ƒeƒle. Nexɔ dzo ne wòasigba. Nexɔ dzo na esrɔ̃ ƒe lɔlɔ̃. Nexɔ dzo na eviwo ƒe etsɔme be nyona. Nexɔ dzo ne nuwo katã vɔ megaxɔ dzo na Yesu o. Pardon. Wo dzoxɔxɔa ƒe ɖoƒe yi wòle egbe ne Kristoa ɖe ne Kristo atrɔ ava le gaƒoƒo ya mea, dzoxɔxɔ ma ate ŋu a a tutu o eye ava nava do goe le eya eya me hã. C'est le plus important parce que je dis, si je ne comprends pas que ce feu, ce zèle a le pouvoir, l'autorité et l'énergie de me propulser vers le Seigneur lorsqu'il viendra dans sa gloire pour que je le rencontre dans les airs, je ne comprends ou je n'ai pas encore compris pourquoi je suis sauvé et laissé sur terre. Ne nye mate ŋu ase gɔme be nye dzoxɔxɔ le Kristo me eyae ana be ne Kristo gbɔna zi velia la mate ate ŋu dzoxɔxɔ ma ate ŋu akɔm be ne mate ŋu ava do goe le ayame. Ne nye mete ŋu se gɔme nene o la, efia be nye ɖeɖekpɔkpɔ kple Mawu ƒe amenuveve yi wòtsɔ nam la, nye mese naneke gɔme. Donc, les œuvres que nous faisons sont hyper importantes pour Dieu. Dɔwɔwɔ yiwo míele wɔwɔm la, wole veve ɖe ne Aƒetɔ la. Ça veut dire qu'au niveau d'Éphèse, même, non seulement Éphèse a perdu l'amour ou a refusé carrément l'amour pour Dieu, a déplacé le centre d'intérêt de son amour pour Dieu vers d'autres choses, mais à cause de ce que cet amour n'est plus, les œuvres aussi ne sont plus. Efesotɔwo wobu ma gbã lɔlɔ la ke woaƒe lɔlɔ megaku ɖe Aƒetɔ la ŋuti o. Ele yi ɣeyiɣi me wònye be woaƒe lɔlɔ megaku ɖe Aƒetɔ la ŋuti o ta woaƒe dɔwɔwɔwo hã wo nu tsi. Wo dɔwɔwɔwo ale netsɔ ɖokuiwò kɔ ƒo ɖe Mawu ƒe nyakaka me, ale netsɔ ɖokuiwò kɔ ƒo ɖe gbedodoɖa me, ale netsɔ ɖokuiwò ƒo ɖe kokoƒoƒo me, ale netsɔ ɖokuiwò ƒo ɖe lɔlɔ ɖeɖe go ne nɔviwo, etɔviwo le Kristo me aɖe, lɔlɔ ma gale eteƒe egbea. Ne megale eteƒe o ɖe, nu kae dzɔ? Egbɔgblɔm be naɖo ŋku afi ye nekli afɔ ye nedze anyia. Ke ma efia be afi ye Efesotɔwo ava bu woaƒe lɔlɔ gbãtɔ na Kristo Yesu la, nane dzɔ. Nu kae dzɔ? Ye wova kli afɔ kaka wòava nyi be wova le nu bu wɔm o. Mina míayi edzi ne míakpɔe ɖa be ɖe menye ale ye míeɖe míaƒe ŋkuwo ɖa le mawunya mea yea. Nate anɔ mawunya xlẽm zã kple keli. Vɔa wo gbɔgbɔme ƒe ŋkuwo eyi womele Mawu ƒe gãnyenye kpɔm to nya me o ta la, Nanɔ exlẽm vɔa naneke mado tso eme na wò. Nèle exlẽm ɖohĩ ɣeaɖewoɣia la, nèxlẽnɛ na ame buwo ye. O, ne akɔsiwoa ake nɔ fiya egbea. Ye enya yi mexlẽ ya ya, akɔsiwoa kpo wòɖe foto da ɖe lo. O, afɔ akɔsiwoa be foto. O, esrɔ̃nye be foto ya lo. O, ma gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe nɔ. O, ne va ne va xlẽ nɛ. O, srɔ̃nye ɖo la va. Ŋɖo la xlẽ fiya ya ne ɖo la se kpoe. O, me srɔ̃tɔ ye o ɖe. Me srɔ̃tɔ ye o. Tɔ ye. Ye na be alo ya míexlẽna nya, vɔ ale yi míaʋu míaƒe dziwo ne gbɔgbɔ kɔkɔe wòate afia mí nu la, eyi wònyi be míele nya xlẽm na ame bu ta. Míele nya xlẽm vɔ míaƒe dzime ƒe ŋkuwo mele nu kpɔm ku ɖe nya ŋuti ale yi gbɔgbɔ kɔkɔe le nya kpɔm o ta la, ena be mímexɔna enu nyame yiwo le nya me na mía o. Ye míeyina nya me, vɔ míega, ale míeyi nya me la, míeyi ƒuƒlu eye mígadona le nya me ƒuƒlu, mí míexɔna naneke o. Eye ewɔ nublanui ŋutɔ be Kristo ƒe xame le ɣeyiɣi me ye míekpɔ be ɣeyiɣiwo tu aƒe ye Kristo ƒe vava gogo, vɔ ye míaganɔ azɔli yame awɔ azɔ yi ŋkɔ, azɔ va megbe, azɔ yi ŋkɔ, azɔ va megbea, ke mí me tovo na Efeso ƒe exa yi Mawu gblɔ be yedo dziku ɖe exa ma ŋuti o. Nous allons poursuivre. Nous allons lire ce que le Seigneur dit à la suite. Il dit, souviens-toi donc d'où tu es déchu et repens-toi et fais tes premières œuvres. Eya ta ɖo ŋku afi si nège tso la dzi eye nàtrɔ le dzime. Autrement, eye nàwɔ gbã dɔwɔwɔwo. Autrement, je viens à toi et j'ôterai ta lampe de son lieu à moins que tu te repentes. Ne menye nenema o la, mava gbɔwò kaba eye maɖe wò akaɖiti la ɖa tso enɔƒe ne metrɔ le wò dzime o. La Amen. Lampe ici, c'est le Seigneur, le Saint-Esprit. Edzo la alo kaɖitia eye nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Le Seigneur, le Saint-Esprit ne peut pas continuer par garder une vie, comme on ne peut pas continuer par garder une maison qui n'a plus d'intérêt. Ɛɛ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe magate ŋu anɔ anyi anɔ mía ta am- a- agbe aɖe ta kpɔm yi me ye naneke megale o abe ale yi ye woatsɔ ame aɖe be ne va kpɔ aƒe aɖe yi ye amewo mele eme o dzi. C'est vrai que les hommes aiment faire des erreurs comme ça, c'est-à-dire aujourd'hui, vous allez vous rendre compte que même certains châteaux des rois, certains domaines des chefs d'État qui sont morts et tout, sont gardés toujours par des militaires, que ce soit en Orient, que ce soit en Afrique, que ce soit en Europe. Mais en réalité, ces domaines n'ont plus d'intérêt parce qu'il n'y a personne qui vit dedans. Dieu ne fait pas ça. Ɛɛ eva va ne me be mía amegbetɔwo míewɔna míedana ƒu le afi aɖewo ne va va eme be dutatɔ alo dukɔkplɔla aɖe alo Efia. edufia aɖe yi ye megale o meganyi fia o alo eku ye alo ede megbe baƒe le la wodɔna dɔla sɔdzawo woyina dzɔna aƒea ŋuti aƒe ma taɖodzinu aɖeke megale ŋuti o elabe ame aɖeke megale eme o ke Mawu ya mewɔna vodada mawo o. Il dit, si tu ne pratiques pas, si tu ne te repens pas pour pratiquer tes premières œuvres, je viendrai et j'ôterai le chandelier de sa place. Ɛɛ ebe ɖe ne metrɔ le wò dzime eye nètɔ wò dɔwɔ gbã dɔwɔwɔawo dzi wɔwɔ me oa mava eye maɖe wò akaɖiti la dzo le gbɔwò. Vous vous rappelez dans Ézéchiel, le chapitre 8, 9 et 10, Míaɖo ŋku le Ezekiel ƒe agbalẽ eta ame asieke ame ewo kple ame wuiɖekɛ. Ce qui s'est passé à l'époque, c'est que les Israélites, c'est-à-dire les sacrificateurs, menaient une vie qui était contraire à la volonté de Dieu. Il ne marchait plus dans la vérité, mais il continuait toujours par faire des sacrifices. Le peuple venait toujours, les gens amenaient les animaux, les sacrificateurs posaient la main sur les animaux, ils faisaient confesser les péchés à ceux qui emmenaient les animaux et on les égorgeait et on faisait les sacrifices comme ça se faisait. Et alors que pendant tout ce temps, la parole de Dieu a fait comprendre à Ézéchiel, dans la vision que Dieu a donnée à Ézéchiel, que Ézéchiel a vu que l'Esprit de Dieu est sorti du tabernacle. Il est sorti du lieu saint et il est venu se mettre à l'entrée du tabernacle. Donc l'Esprit Saint n'était même plus l'Esprit qui gouvernait, Dieu qui recevait le témoignage, qui recevait les sacrifices, n'était plus dans l'assemblée parce que ceux qui devaient représenter l'assemblée ne menaient pas une vie qui plaisait à Dieu. Donc l'Esprit est parti. Ézéchiel a eu cette vision. Pendant tout ce temps, les gens allaient toujours pour faire le sacrifice. Eh, enu ma ɖe be ɖe va eme le eh, Ezekiel ƒe agbalẽ me ye Mawu na Ezekiel wòkpɔ ŋutega ɖe. Le agbalẽ ma me woŋlɔ na mí be nenemae nunɔlawoa woaƒe nuwɔwɔ kple woaƒe nuwɔwɔwo va to vo kura tso enu yi Mawu gblɔna dzi. Womegale Mawu ƒe nya la dzi o. Eye Ezekiel kpɔe de dzesi be gbɔgbɔ la dzo le gbedoxɔ la me eye wòva le gbedoxɔa mɔnu. Enu yi ɖe fia kɔtɔe be Mawu megale eme o. Ke boŋ wogakpɔtɔ nɔ e, subɔsubɔa dzi eye wonɔna elãwo wum ne aƒetɔ la gake aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔ megale kpakpli wo o. La personne qui doit recevoir le sacrifice, le cadeau que tu apportes, la personne n'est pas là, donc le cadeau n'a pas de valeur. Ame yi axɔ vɔsa la alo nunana la amea megale afi ma o edzo ke boŋ wo nunana megaɖo eƒe kpekpeme o. Et Dieu dit, si nous ne nous repentons pas, que son esprit s'en ira parce que c'est un esprit d'amour qui est là pour me fortifier, pour te fortifier, qui est là pour nous soutenir, pour nous enseigner. C'est pour cela que de l'Esprit Saint, il est dit, quand il viendra, lui, le Saint-Esprit, le Consolateur, il nous enseignera toutes choses et il nous conduira dans la vérité, dans toute la vérité, parce que ces paroles ne seront pas de lui, mais ce qu'il aura entendu du Seigneur Jésus-Christ, il nous le communiquera. Ça veut dire que l'Esprit est là pour m'enseigner, il est là pour m'instruire, il est là pour me préparer à rencontrer le Seigneur Jésus-Christ, mon fiancé, lorsqu'il apparaîtra dans sa gloire. Mais si je ne lui laisse pas le temps de faire ce pourquoi il est là, non, lui ne veut pas être oisif, il ne veut pas être inutile, il s'en ira. Eye aƒetɔ le gbɔgblɔm be ne mi metrɔ le míaƒe dziwo me o la ke yeava eye yeaɖe eƒe gbɔgbɔ la dzo eye nu yi míenye nyi be ne gbɔgbɔ la megale mía me o la ke míetrɔ zu nugbɔlo elabena gbɔgbɔa ye va be yeava do ŋusẽ mí gbɔgbɔa ye va be yeava dzra mí ɖo be ne míate ŋu anɔ abe ale yi aƒetɔa dzi be míanɔ hafi ye ne yeatɔ ava ava kplɔ mí. Maintenant, si le Saint-Esprit s'en va, vous savez que la nature a horreur du vide. Ke ne gbɔgbɔ la dzo la ee míate ŋu aɖo dzesi nane nyi be enu xixea me melɔna enu yi me naneke mele o. Donc, il y a un esprit étranger, un esprit d'imitation qui viendra s'installer. Gbɔgbɔ ɖe yie metso Mawu gbɔ gake yie dzina be yeawɔ nu abe ɖe ye tso Mawu gbɔ la ava nɔ eteƒe. Vous croyez que les miracles, les prodiges, les signes qui s'opèrent aujourd'hui partout au nom de Jésus-Christ, c'est l'Esprit Saint qui le fait? Ɖe miesusu be dzesi kpakple enu yiwo dɔyɔyɔ kple tɔ yiwo va ne me le hame aɖewo mea gbɔgbɔ kɔkɔea ye le ewɔm mahã? Eye le wo katã wɔma na nye me nye meka ɖe dzi o. Parce que les miracles se font aussi dans le monde satanique. Et c'est la force de Satan. Lui, il aime ce qui frappe les yeux. Il aime les miracles. Il aime les signes. Il aime les prodiges. Et nous sommes issus de sociétés traditionnalistes. Et nous savons que les miracles se font aussi dans le monde spirituel, satanique et démoniaque. Il n'y a rien à nous apprendre là-dessus. Eye míate ŋu ade dzesi be míenyae nyuie be le gbɔgbɔ me satana be akpa dzi hã Dzesi kple nu e, Nukunu. nu nukunuwo yina edzi nyuie eye míate ŋu ade dzesi be míawo ame yiwo nye Afrikatɔwo míabe trɔ subɔsubɔwoa enu mawo yina edzi kokoko ta vovototo mele eme o. Donc ce n'est pas parce qu'il y a des miracles que Dieu est toujours dedans. Menye ɖe wònyi be nukunu kpakple dzesi le edzi yim ta Aƒetɔ la le eme o. C'est pas parce qu'on dit c'est au nom de Jésus-Christ que ça se produit, donc l'Esprit Saint est derrière. Menye be ɖewo gblɔ be le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye wòve eme ta gbɔgbɔ kɔkɔe la ele ede megbe nɛ ao. Chaque chrétien doit prier pour que Dieu lui donne l'esprit de discernement. Kristotɔ ɖe sia ɖe ado gbe ɖa be Aƒetɔa nene dzesi ƒe gbɔgbɔ. Vous vous rappelez cette femme qui était remplie de l'esprit de Python et qui prophétisait devant Paul et Silas. Non, mais écoutez-les, ce sont des gens qui viennent de la part de Dieu. Et la parole de Dieu dit, pendant plusieurs jours, ils suivaient Paul et Silas et rendaient témoignage. Jusqu'à ce que Paul, excédé, puisse se tourner vers lui pour dire, tais-toi, esprit de Python, sors d'elle. Miate ŋu aɖo ŋku nya ma dzi le apostolowo ƒe dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ me. Afi ye mía nyɔnu aɖe ye eda gbɔgbɔ le eme eye ɣe sia ɣi la ekplɔna apostolo Paulo kple Silas ɖo anɔ gbɔgblɔm be emi se woaƒe nya lo ame siawo la Mawu gbɔ wotso Mawu ƒe amedɔdɔwo wonyi eya ŋutia miɖo to woaƒe nyawo. Ke eva ɖo ga ɖe me la eva ti kɔ ne Paulo eye Paulo be eda gbɔgbɔ dogo le nyɔnu sia me eye gbɔgbɔ la dogo. Parce que la femme était connue comme une prophétesse. Et elle prophétisait au nom de l'esprit satanique et faisait de l'argent à ceux qui l'ont établie comme prophétesse. Eye nenem ƒe nyɔnua enyi nyagblɔɖila na ame aɖewo yiwo ɖoe be nenyi nyagblɔɖila eye eƒe nyagblɔɖi nyagblɔɖiwo hena ega va nana nenem ƒe amewo. C'est pour cela que les responsables du pays, de la ville, se sont tournés vers Paul et Silas et les ont chassés de la ville parce que on va appeler nous non. Eye eva na be ye Paulo nya gbɔgbɔ la dogo le nyɔnu sia mea ame yiwo ɖoe be nenyi nyagblɔɖila na yewo ne woanɔ wɔ ga na yewo la wotsitre ɖe Paulo kpakple Silas ŋuti eye wonya wo dogo le edu la me. N'écoutez pas tous ceux qui vous disent oui au nom de Jésus-Christ. Oh madame, oui au nom de Jésus-Christ. Oh je sais que tu es, je sais que tu es, je sais que tu. Oui, tu ne m'apprends rien. Ce que tu m'apprends, je le sais déjà. Ɛ mikpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie to enu sese yiwo ame aɖewo nɔna gbɔgblɔm na mi be o aƒenɔ alo aƒetɔ mekpɔ be lele mekpɔ be ale mekpɔ be ale ɛ enya yi ne le gbɔgblɔm aɖe menyi nya yeye nam o nye ŋutɔ hã menye wo. Souvent, ce sont nos sœurs, nos mamans, nos épouses qui tombent souvent dans ces pièges-là. Ɛ mía nɔvi nyɔnu mía srɔ̃wo kple ɛ mía nɔwo gena ɖe ɛ afɔku sia me zi geɖe. Oh ma soeur, oh madame, mi ɖo la do gbe ɖa elabena mele kpɔkpɔm be nyɔnu ɖewo le tɔtrɔm le esrɔ̃ ŋuti ŋutsu ɖe kpekpe akpɔa nyɔnu trɔna le ŋuti kpoe. Ɛ mu hɛn mu nya yeye o mu nya yeye o donc egɔme be enu ɖewo lia ɖe mi ɖo la se me be fi ke miɔ mi ɖo ne Mawu subɔsubɔa ɖe womagba te sɔ mi sɔ ƒo gbe le o koa le Kristo subɔsubɔ mia ɖe womagba te sɔ mi sɔ ƒo bɔl o mi si ɖo afi ɖo ke ye miabe amenuveve ke le mia dzia ena be ɖe mia ŋutɔ mi trɔ zu nyagblɔɖilawo ne mia ɖokui donc mi ŋgba hiã be ame ɖe va va be oh aɖuka ba su kata le Yesu Kristo me kɔm oh mele nane kpɔm me nu ka kpɔm ne le o hafi nakpɔ nye hã nye ŋutɔ hã mekpɔe va yi vɔ evɔ koa nye ŋutɔ tsã kpɔe va yi vɔ nu ko le kpɔa ɖe ke ŋgbɔ la kpɔe anya kpɔe vɔ donc ŋgba hiã o o se mi ɖa ne mi se mi nenia ɖe nya ame ɖe kuku ma te va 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 wɔ nua ɖo ɖa nya gbɔ nye o parce que ke ŋgbɔe ye bela va nɔ ebe bɔbɔ e e ekpɔ be ɖe ame kewo le nyateƒea me oa wo dzena si ame kewo le nyateƒea me o wo dzena sia donc ame ɖe ma te va wɔ nua le nya gbɔ nye o Ɛhɛn. Donc mi ma mi ma te nɔ xɔ nya ɖe kpekpe dzi se o o le Yesu Christ o ame ya o Mawu o be o Mawu le zẽ lo Mawu le ooo Satana tsã zãna ame nenie nye ŋgblɔ be woakpata Satana tɔwo nye o vɔa Mawu nya le na wo le nya be ɖe ne o mu trɔ va Lɔlɔ gbãtɔa me ye enu yiwo wɔna be dona dzidzɔ na yia ye wòmgbatrɔ va le wɔwɔ oa, ke wa gbɔgbɔ kɔkɔe be amekpɔkplɔa yi la ɖe dzo. Ye le gblɔm be ne tɔ be Mawu ɖe dzoa ɖe, ke be tɔ be Mawu ɖe dzoa gbɔgbɔ bu la va dzi be la va nɔ me o. Eye be la nɔ nu wɔ sie, c'est-à-dire comme Satana ya triche, tricherie ye copier coller ba me ya, ela copier asɔ va coller. Mikpɔ nyuiɖe. Faites très attention. Mikpɔ mia ɖokui dzi. Le Seigneur nous interpelle. Aƒetɔ la le mía yɔm. Il continue, il dit, Eye dzi ye wògblɔ be, Mais tu as ceci que tu hais, les œuvres des Nicolaïtes, lesquels moi aussi je hais. Egblɔ be gake esia le asiwò bena nèléa fu Nikolaitɔwo ƒe nuwɔwɔwo siwo nye nye hã meléa fu la. Nikolaitɔ be dɔwɔnawo siwo nye hã meléa fu. Qu'est-ce qui caractérise l'œuvre ou la pratique des Nicolaïtes? Nu kae nye Nikolaitɔwo ƒe dɔwɔwɔwo? Leur doctrine, c'est que tous les hommes sont les maris de toutes les femmes et toutes les femmes sont les femmes de tous les hommes. Nikolaitɔwo ƒe nu yi dzi wotu woaƒe subɔsubɔ ɖoe nyi be nyɔnuwo katã wonyi ŋutsuwo katã ƒe srɔ̃ eye ŋutsuwo katã wonyi nyɔnuwo katã ƒe srɔ̃. Donc dans leur célébration, quand ils disent qu'ils font le culte, c'est-à-dire dans l'assemblée, tout homme peut coucher avec toute femme et toute femme peut coucher avec tout homme et c'est connu de tout le monde et pour eux, c'est une façon à eux d'exprimer la communion fraternelle. Mais là, tiens, en communion fraternelle, et bon, dodo, mais tiens. Non, sois sérieux. Nikolaitɔwo ƒe nuwɔwɔwoe nye be ne woyi woaƒe subɔsubɔ dzi alo subɔsubɔ be ŋkeke yewo dzi la, ŋutsu ɖe kpekpe le subɔsubɔa me, menye aƒeme be nyɔ, le subɔsubɔa me le xɔa mea, ŋutsu aɖe kpekpe ate ŋu dɔ nyɔnu ɖe kpekpe gbɔ faa. Eyae wole ɖeɖem ɖe go be yewo le yewo lɔlɔ ɖem ɖe go ne yewo nɔnɔewo. C'est ce qui se passait. Eyae yina edzi. Et aujourd'hui, il y a une autre forme de nicolaïsme dans le corps de Christ. Egbea Nikolaitɔwo ƒe dɔwɔwɔ ƒe nuwɔwɔ ɖewo gakpɔ susɔ le alo nuwɔwɔ yeye aɖewo le Kristo ƒe hame la me. Il y a des frères et des sœurs en Christ qui déconnent sur le plan sexuel, mais on ferme les yeux là-dessus. Nɔviŋutsu kpakple nyɔnuvi nyɔnu aɖewo womele womele teƒe tututu le gbɔdɔdɔ ƒe akpa dzi o gakea mímia ŋku ɖe woa dzi. On dit ahasi wɔwɔ gbakple matre le xawo me voa wobe Mawu nya gblɔ be womegadrɔ̃ ʋɔnu aɖe ame ame aɖeke o. Ame kae nenyi ena va nɔ ʋɔnu drɔ̃m ame aɖe be esubɔla o. Nya kewoe le nyawo ma. Ne mia ŋutɔ mi le kpɔ nu ke nu le yi edzi nyuie ɖe o, eye mi mate ŋu gbe ne mia nɔnɔwo oa ɖe, leke mi ate ŋu va gbe nu le gbe nu ne xexea me tɔwo? Enu ke me toa mi le fifi le Kristo ƒe xa mia ŋu. Egɔme be amewo nya be nene be le yi edzi va, ame ɖe kpem sɔ ɖe le ɖem o. Ye ne wo ame ke wo be akɔ nu le dzia, ke wɔn va kpɔ ya baɖa. Wola nɔ ava nɔ obligé be ya dzodzo le xa me kpo. Ne ma, donc ele gblɔ be ɖe enu ya Efesotɔ hã ko o mu lɔna nu egɔme be enua e e e ewɔ kɔ be nɔ egɔme be agbe wɔa Kristotɔ be agbenɔnɔ wɔa ewɔ kɔ be mu vivi o. Ye Mawu le gblɔ be ɖe mía akpɔ ɖa be ɖe mía ŋutɔ tsã le gbɔgbɔ mea ɖe nu nene kpo ye mi le yiyɔ le gbɔgbɔ nenea mu vivi o. Nous papillonnons d'endroit à endroit et nous embrassons tout, nous croyons tout, nous croyons tous les hommes. Tout ce qu'on dit, il suffit qu'on dise au nom de Jésus-Christ, on avale. Sans Nɔviwo, discernement. míenɔa tsa ɖim to gbedoxɔwo me yi gbedoxɔwo me tso afiwo yi afiwo Eye nu sia nu yi wogbe gblɔ kpetsɔ Yesu Kristo ƒe stamp sɔ ɖe dzi koa, o ke eto Yesu Kristo gbɔ koa mi gblɔna be amen. Nous n'avons pas l'esprit de discernement. Mi meɖo sidzedze ƒe gbɔgbɔ o. C'est-à-dire, quand tu as cet esprit de discernement, quand tu arrives dans une assemblée, je t'assure, si l'esprit de Dieu n'y est pas là-bas, tu le sauras. Ɛɛ ne sidzedze ƒe gbɔgbɔ le asi o, ne ne yi ɖe hame aɖe me eye gbɔgbɔ kɔkɔe me le eƒe dɔ wɔm le afi ma, nanya. Tu dois le sentir. Na kpɔe de dzesi kaba. Tu sauras tout de suite. Nanya xoxo. Mais bon, des fois, on va là-bas, on est à l'aise, on s'assied, on fait ce qu'il y a à faire, et puis on repart. Eh, Des gado fois, on me dit, oh oui, j'ai trouvé maintenant la bonne assemblée. Gaɖo mie míeyina ye sidzedze mie le mía si o ta míekpɔna be afi ma enyo míenɔna mívona nɔna afi ma nyuie. Il y a là où il y a des cadavres, c'est là aussi qu'il y a beaucoup de vautours. C'est pas parce qu'il y a du monde que c'est Jésus qui est là. Ɛ afi ye e, ame e, kukuwo le alo nukukuwo lea afi ma ye ehɔ̃wo tsɔ sɔna gbɔ le. Akanga. Akanga akangawo hã sɔna gbɔ le. Eh, fi nukuku le akanga suna gbɔ le afi ma. Medadia. Alo mi me yabato agbɔa. Mi yabato ne miakpɔ ale akangawo nɔna afi ma. Parce que nukukuwoe le fi ma. Elã yiwo menyo kɔ da gbe ɖe agangawo va na va ɖu nɛ. Menye bena amewo sɔgbɔ le afi aɖe koa que au nom de Jésus quoi que efia be ne wo gblɔ kɔa Yesu le obligé la nɔ afi ma koe. Awo menene wòyina eme. Menene wòyina eme o. Mi ɖo la kpɔe gbɔ be mía aɖɔli míaƒe susu eye míabia Mawu ŋdi ya be ɖe ne na be míado dzesi afi yi mí kli kpe afi ye nu yi dzɔ hafi míaƒe lɔlɔ gbã na Aƒetɔ Yesua ebua ne míagatrɔ axɔ dzo ne Yesua woale míaxɔ dzo elabena eyi míefa la míebu ɣeyiɣi geɖewo ne Yesu. Fifia ne wòagatrɔ ade dzo mía me la, edzo aɖewo aga asɔgbɔ wu eyi me míenɔ tsã be míate ŋu azɔ kaba eye míawɔ míaƒe asinudɔ siwo wòbia tso mía gbɔ la me bia esia na Kristo ƒe hamea katã eye wòyi edzi gbɔgblɔm bena ɖe que celui qui a des oreilles écoute ce que l'Esprit dit aux assemblées. À celui qui vaincra, je lui donnerai de manger de l'arbre de vie qui est dans le paradis de Dieu. Amen. Eye dzi ye wòwu nu gblɔ be ame si ke to li nɛ la ne se nu si gbɔgbɔ la gblɔ na hameawo Gblɔ na hame. Gblɔ na hameawo bena ame si ke ɖu dzi la mana agbetsi si le agbetsi si le Mawu ƒe paradiso me la ƒe kutsetse ne wòaɖu. Amen. Amen. Nous devons avoir une vision claire de notre destination finale. Mi ɖo la nya alo mi ɖo la do nu de nukpɔkpɔ de ŋkɔ ku ɖe míaƒe afi yi míele la ŋuti. Où est-ce que tu vas? Afi ka yim míele? Toutes les courses, toutes les peines que tu te donnes, où est-ce que ça doit t'amener? Ɛɛ agbagba yiwo katã ne le dzedzem la afi kae woakplɔ yi mahã? Puisque tout sera laissé ici. Maintenant, qu'est-ce qui reste pour l'au-delà? Le yi me wònye be nu sia nu atsi afi nu kae a natsɔ yi ɖe afi ma? Miekpɔ woɖi ame ɖe kpakple eƒe aƒe kpɔa? Miekpɔ woɖi ame ɖe kpakple eƒe anyigbawo kpɔa? Miekpɔ woɖi ame ɖe kpakple eƒe ʋu, eƒe mɔ, eƒe eƒe keke, woɖi ame ɖe kpakple eviawo kpɔa? E elabena nu yiwo katã wɔm míele ɖe, enyo pɛ. Ɖekoe o le abe nu yiwo woakɔ kpe ɖe mía ŋuti ne míate ŋu akɔ nɔ agbe nyui le xexea me. Vɔa me míaƒe e, agbe ƒe seƒea menye ag e, xexea me ye o. Míaƒe seƒe seƒe mele mía si hafi o. Agbetɔ meɖo seƒe o. Ale Mawu ɖoe la, elabena Mawu mavɔmavɔ ƒe gbɔgbɔe le agbetɔ me ta la, seƒe mele agbetɔ si o. Eye na be ne Mawu ƒe gbɔgbɔa gato le ŋutilã ya me hã la, agbe gale. Ya ta míedzina be agbe gale agbe ya godo. Agbe gale agbe ya godo. Agbe mavɔ gale nɔvinyewo. Agbe gale agbe ya godo. Aleluya. Agbe gale agbe ya godo. Awo. Agbe gale agbe ya godo. Agbe mavɔ gale li. Agbe mavɔ gale godo. Agbe gali. Ye medzi be dzideƒo nenɔ asiwò ku ɖe agbe yi le agbea godoa ŋuti bena naneke megaɖe wò susu kpakple wò nukpɔdeŋgɔ dzo le agbe yi le agbea godoa gɔme o. Agbe eve ye, agbe mavɔ le hafi eku mavɔ hã li. Agbe ka be nya gblɔm míele? Mía abe Kristotɔwo la, agbe mavɔa be nya gblɔm míele. Eye Mawu medzidzim be mava age ɖe ku mavɔa me la, mava nɔ agbe le ku mavɔa me o la, ya ta ye wòle eto ƒom ɖo nam ŋdi ya ku ɖe Efesotɔ ƒe agbalẽ yi wòkɔ ɖo ɖa wo be ɖe Nye lɔlɔ̃ gbãtɔ si metsɔ na ye, nye lɔlɔ̃ gbãtɔ si mekɔ na ye ƒe nyawo, ale ye medoa gbe ɖa, medoa vevie le nu sia nu me ku ɖe yeƒe nya ŋuti, eyi va na be nɔnɔmewo va na be enu ma, enuawo katã bu ɖe, ye, yele nye yɔm be ɖe ma atrɔ ade dzo. Made dzideƒo ne nye luʋɔ, made dzideƒo ne nye gbɔgbɔ. Meka nu yiwo me tom meli o, vɔ be made dzideƒo ne ɖokuinye be yeagate ade edzo yeye menye be mawɔ dɔwɔwɔ gbãtɔ. Ne míese eme la, kema yayratɔ míenyi. Vɔ eyi míeva ŋdi ya la, menya be míeva ɖo eŋutie eye míese eme Eye míexɔe, eya ta mía katã míegblɔ le xɔse ɖeka me be, Amen. Woyra mi gbogbo ɖe. Amen.